Ecco dove era l'inganno, sembrava strano Ho preso i più vecchietti, poverini, quelli la che secondo me là dentro ci moriranno Dico, altro controllo superato e la rincognita mi stava facendo problemi perché essendo io il secondo proprietario di questa moto, diceva che la moto apparteneva a un altro, però sembrerebbe tutto ok Non è mica vero Madonna Non ho mai visto una roba così grande Non ho mai visto una roba così grande Biliyorsa devam ediyor O sırada çocuklardan biri arkadan Baba, baba atlı sesi duyuyorum baba Baba atlılar geliyor, baba atlılar geliyor diye koşuyor Oh ragazzi c'è uno che vi vuole salutare Il tuo nome? Maruf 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 Ha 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 I want that you Fine No No more money No more money? No No? Morte di fame, niente Non abbiamo più niente Tu, tu, rich Tu, rich Turquia Turquia Turquia, no money No money, no Turquia money But you have money You have capital What money is it? How much money? Tu, rich Turquia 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 4,000 600,000,000,000,000 Yes Put your hand la sua la sua ahhh ah i e i i i i i i se non muoio oggi non muoio mai più grande Maru Questa è l'università delle belle arti Questa è la mia vita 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 Questa è la mia vita